Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 6 hari bulan 4, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Perintah Menua Sarawak deka terus komited ngelaban penyalah makai suap dengan sistem tata kelola enggau tadbir urus ke telus nganti ke ngambil ke menua tu ulih jadi menua mansang datai ba tahun 2030 nya nila. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke ari sistem tata kelola enggau tadbir urus ke manah semua inisiatif ti diperambu ulih dipejalai ke perintah serta agensi-agensi ke di baruh ia enggau mujur serta datai ba raban ti diselinting. Perkara nya mega deka nentu ke semua projek-projek ti dipejalai ke perintah menua dikerja enggau mujur serta meransang orang ari menua luar meranak ke pokok di Sarawak. Ia maksud ke jaku pasal perkara nya ba pengerami nyuak ke sertifikat pengiktirafan sistem pengurusan anti rasuah ABMS Upis Pemansang Koridor Wilayah Rikoda ke diatur ba Wisma Bapa Malaysia Kuching. Upis Pemansang Koridor Wilayah Rikoda udah nerima pengiktirafan dengan projek rintis sijil sistem pengurusan anti rasuah ABMS MSISO 37001 baatur ti dipejalai ke kena ngelaban penyalah makai suap. Sekedar ari agensi bukai TBC masuk dalam projek rintis ianya Upis Premier Sarawak, Upis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif dengan Seni Pemerindang Sarawak, MTCP, Upis Kampung Sarawak, Upis Forestry Sarawak serta Upis Perkara Islam Sarawak, JAIS. Raban kontraktor dipinta ngangkat ke pengelandik ba pengawal dagang ngambil ke sidak ulih terus bersemekih serta ngemansang ke industri bergagak ke rumah. Sapit Menteri Kerja Raya Datuk Seri Ahmad Mazlan madah ke projek-projek pemansang berguna ke raban kontraktor ti landik ba pengawal sidak ngambil ke pemansang menua tu ulih dipejalai ke enggau lancar. Dikena nyapai tujunya Upis Menteri Wang dengan kerjasama begulai dengan Upis Pemansang Industri Bergagak ke Rumah Malaysia CIDB udah ngatur program pemansang raban kontraktor. Siti ari program ke bisi diatur ianya Accelerator Program for Construction Entrepreneur atau ke program ACE baruh Pelan Anggar Belanja Negara 2022. Program tu dibuka ngagai Bala Graduan Bumi Putra ti ngambil kus pelajar ngau latih teknikal ngau vocational TVET serta kontraktor nembiak Bumi Putra grade G1 ngagai G5 nengah kus nambah ke kapasiti ngau latih pengawal. Perintah udah ngagih ke belanja 10 juta ringgit dikena berjalai ke program ACE kenyau ari tahun 2022 serta udah dipasuk 300 ikut orang. Program tu diperhati ke udah merik mayuh pengelebih ngagai raban kontraktor lalu Upis Menteri Wang mega udah nambah agian belanja ba penyampau 5 juta ringgit kena ngatur program ACE 2.0. Pemayuh orang ti dipelabak ke dekat ngau masuk program tu ila ianya 150 ikut orang serta diadang dekat belabuh bulan 6 tu ila. Datuk Seri Ahmad Mazlan maksud ke penerang pasal perkara tu rambau pengerami nyuak ke sertifikat tembuk latih Accelerator Program for Construction Entrepreneur di Kuching. Tiga iti kebuah penusa ba jalan alun nyadi di Miri ianya ketegal orang ti peneka ati ngagak U-turn ba endur ti enda patut deriba ngeluik ari pengelaju ti ditetapka serta mega terlelap lebuh maya ti mai perengka pengangkut. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah ke belalau ke statistik penusa jalan alun ti dipansut ke Upis Polis Miri ngerikut ke pemaduk mayuh kes ianya 15 iti kes ditangkan Pedawan ngau Bintulu belak 9 iti kes. Sibu ngau Serikai belang ngerikut 6 kes, Seratuk Marudik ngau Kuching 4 kes, Belaga 3 kes, Lunduk 2 kes, lalu Bau, Kapit, Lubuk Antu, Mukah, Semarahan, Lawas, Simunjan, Serian ngau Sri Aman, belak siti kes. Ia kemegan jadi kaban Kaunsil Negeri Senadin madah ke tebal lagi penusa jalai alun ke nyadi ianya ba jalai Pan Borneo Miri Bintulu, jalai Tebing Tasik ngau jalai dalam kandang Pasar Miri. Kes ya di mana mereka membuat illegal U-turn. Dia buat U-turn tu iaitu illegal ya U-turn. Dan kedua ialah speeding, iaitu memandu terlampau laju. Ya. Ketiganya apa dikatakan micro sleep. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya ngagai pengarang berita pengguna berjadi kempen pengelikun Jalai Alun berserimbai ngau pengerami Hari Raya Aidilfitri Pelilih Miri bak Shell Bypass Miri. Ia ngelalau mensia mayuh ti nengah Jalai Alun ngambil semampai berat ke pengelikun diri empu ngau orang bukai kelebih lagi orang ti berjalai jauh nyerumbak cuti sekolah ngau musim pengerami. Projek ngagai jalai baru ti besambung ke ulu Kota Pakan enggau ulu Paku Betong deka meransang ekonomi sereta ngubah Pakan nyadi menua ti mansutka asil bekebun enggau meransang industri dagang temuai ba pelilih nya. Kaban Kunsil Nengeri Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikom madahka projek ngaga jalai baru ti ngemandakka pejalai antara Betong, Pakan enggau Serikai nya diatur benung lanchar dipejalaika sereta dulu ari timpuh ti diletak sebedau tu. I think a few months back they were 4% ahead of schedule. Now probably more than that. That's all I know. The one from the other side, because from here up to Ulu Kuta, this Pakan Ulu Kuta road is up to that point. Ours is almost completed. Iya madahka projek ti berega lebih 200 juta ringgit tu mega siti ari semaya perintah ti deka terus meri pemansang sereta ngamatka jaku mai pemansang ngagai rayat. Iya mansutka penerang pasal pekara nya ngagai pengarang berita lebuh ke ngabas palan endur bejual asil kebun ba Simpang Nanga Pedanum, Pakan. Ku iya, projek ti besai nya deka meri empas ke manah ngagai pemansang menua Pakan dalam timpuh panjai. Berebak nya iya ngansak agensi ti bempu tanggung pengawa ngambika terus matau pejalai projek ti dipelabaka deka tembu gaga dalam taun 2027 nya nila. Sembilan ikut penerima ba sitak Dewan Kaunsil Negeri Dun Kakus sudah nerima cek geran projek Miat Menua Pesisir MRP ba penyampau RM103,000. Cek geran projek Miat Menua Pesisir MRP nya disuak ke Menteri ba Opis Premier Sarawak ya ke mega nyadi Kaban Kaunsil Negeri Adun Kakus Datuk John Sikie Tayai ba Bilik Aum Opis Pelilih Mukah. Sida ti nerima tu ianya Komiti Pemansang enggau Pengelikun Tumpuk Pendiau JKKK, Biro JKKK enggau Kelab. Sekeda ari sida tu ianya Rumah Johnny Jimbun, Rumah Edward Anti, Rumah Tepi Ibik, Rumah Lydia Lenya, Rumah Andy Isul Linggi enggau Rumah Ato Masam. Biro ti bisi nerima cek MRP mega ianya Biro Induk JKKK Rumah Jubang Ilin enggau Biro Induk JKKK Rumah Johnny Jimbun. Kelab Opis Residen enggau Opis Kaunsil Rando Mukah nerima cek geran MRP Dun Kakus ba Pelilih Mukah. Bela datai ianya pemangku Kunsil Mukah Pelezman Ahib. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Belanja Pengidup ke Diri KPDN Limbang bisi nerima ripot pasal rega teluk manuk ti niki ba pelilihnya. Ketuai Pampang KPDN Limbang, Muhammad Hazwan Bazrul, madahka raban penerit adat ari opisnya udah minta penerang ari pemborong bekal enggau ripot ti diterima sida sereta mega berjalai ke operasi meresa ba kedai ti bisi nyual teluk manuk di Limbang. Dan juga ke atas bertindak ke atas aduan awam ataupun daripada media sosial yang kita dapat, kita telah mengeluarkan sebanyak 4 notis permohonan maklumat daripada pemborong-pemborong yang berkaitan, dan juga dalam pada masa yang sama kita telah mengadakan mesyuarat bersama pemborong lah, pemborong barang perlu seperti mana minyak masak, tepung dan juga telur lah. Dan di situ kita dalam masa yang sama kita memberi amaran keras kepada peniaga, di mana pihak peniaga kita minta untuk tidak mengambil tindakan lah ataupun tidak mengambil kesempatan semasa menghadapi musim perayaan ni. Ia madah pengguna ti diperesa semua kedai di Limbang ditemu nadai niki ke rega teluk manuk baka ti diripot ke. Rega barang bukai ti bisi dijual ba kedai mega bela diperesa magang. Ia dirandau pengarang berita RTM rambau program berbuka puasa komuniti ke penggunaan begulai ngau gerakan pengguna Pampang Limbang ke diatur ba Begunan Persatuan Melayu Limbang. Ia madah ke stok barang ke diguna bersari-sari di Limbang ngau Lawas mega cukup keguna semua orang nyentuk ngagai pengerami Hari Raya Aidilfitri. Koperasi Koperkasa Sarawak berhad dekat ngagih ke dividen ti besai lagi hari tahun 2022. Chairman ia Fatih Hamali madah ke peratus anggar dividen ti dekat diagih dipelabak ke lebih hari 5%. Ia madah ke pengawal mayar dividen dekat digagak pengguna nerima pemendar ari Aum Besai Perwakilan serta pemendar ari Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya ba Aum Media Koperasi Koperkasa Sarawak Berhad ke diatur ba Wisma Koperkasa Kuching. Ba Aum Medianya ia mega madah ke Koperkasa netap ke semua untung nyentuk ke 100 juta ringgit datai ba tahun 2030. Dikena nyampai tujuhnya, mayuh macam perambu udah digagak ba timpuh 5 tahun ke dekat datai, nyingkam servis dobi, meranak ke pukuk ba hartana, ngau aset serta muka pampang Ar-Rahnu di Sibu, ngau Bintulu. Anugerah Dagang Temuai Kenyalang Sarawak SHTA ti ke-9 deka diatur kena 27 hari bulan 9 tu ila di Kuching. Ia ke alai 8 kategori utama enggau 27 subkategori deka dipekitke. Presiden Serakup Dagang Temuai Sarawak, Audrey Wan Ulok madah ke kategori ti dipekitke ianya operator dagang temuai enggau malin temuai pemadu manah, kategori peneleba narit temuai pemadu manah, kategori ngelaku enggau media rama pemadu manah ngagai industri dagang temuai sereta anugerah khas Kenyalang. Ia madah ke tuju anugerah tu diatur ianya tanda terima kasih ngagai pemanah pengawa ati udah digaga bala pemengkuk industri dagang temuai kelebih agi maya pandemik COVID-19. It was quite difficult. Tourism was so badly affected during the pandemic. So we want to recognize them and show that they have been resilient to make it through the difficult times. Tourism was the first industry to sink during the pandemic and the last to really recover. And of course, they have had good support from the Ministry of Tourism and the different tourism agencies. Ia maksud ke jaku munyinya ngagai pengarah berita rambau sesi libat urus SHTA ke-9 di Miri. Audrey ngarap ke hari anugerah tu raban pemekuk industri dagang temuai di Sarawak boleh nyampai standard ti pemadu tinggi dalam industri serta merangsang sidang ngereja pengawak ti manah agi jumah ila. SHTA ke-9 deka ngira hasil pemanah pengawak ti dipejalai ke dalam industri dagang temuai berengkah ari tahun 2019 nyentuk ke ngagai 2023. Ngena rambau jaku Win of Resilience, anugerah tu ila deka dipenyadi Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke pagi tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. RTM, teman setia anda. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri. Mupuk dulu.